Hallo maatjies, hallo boys and girls. Welkom by ons Graad 2 Afrikaans spelles. Welcome to our Grade 2 Afrikaans spelling lesson. Vandag gaan ons oor kort vokaalwoorde leer en hulle oefen. Today we are going to learn and practice some short vowel words. Ons gaan na elke woord kyk, saam kyk na 'n paar prentjies, dit saam sê en hulle oefen. We are going to look at each word, look at different pictures, say it together, and learn to spell it. Sê die woorde hardop saam met my en geniet die les. Say the words out loud with me and enjoy the lesson. Is julle gereed? Are you ready? Kom ons begin. Let's begin. Hierdie woord is man. This word is man. Say saam met my. Say it with me. Man. Man beteken man. Man means man in English. Kom ons spel die woord saam. Let's spell it together. M-A-N. Man. Again. M-A-N. Man. Sê die woord nog een keer saam met my. Say it one more time with me. Man. Baie mooi maatjies, kom ons gaan na die volgende woord. Well done boys and girls, let's move on to the next word. Hierdie woord is son. This word is son. Son beteken sun. Son means sun in English. Sê die woord saam met my. Say it with me. Son. Kom ons spel die woord saam. Let's spell the word together. S-O-N. Son. Again. S-O-N. Son. Fantastiese werk, maatjies. Well done, boys and girls. Fantastic work. Hierdie woord is net. This word is net. Net beteken net of just in Engels. Net means net or just in English. Kom ons sê die woord saam. Say the word with me. Net. Kom ons spel die woord saam. Let's spell the word together. N-E-T. Net. Again. N-E-T. Net. Baie mooi maatjies. Well done boys and girls. Kom ons sê die woord nog een keer saam. Let's say the word one more time together. Net. Fantastiese werk maatjies. Well done boys and girls. Hierdie is die woord bak. This is the word bak. Sê saam met my. Say it with me. Bak. Bak beteken bowl or container in Engels. Bak means bowl or container in English. Kom ons spel die woord saam. Let's spell it together. B-A-K. Bak. Again. B-A-K. Bak. Kom ons sê die woord nog een keer saam. Let's say it one more time together. Bak. Fantastiese werk maatjies. Well done boys and girls. Hierdie is die woord sit. This is the word sit. Sê saam met my. Say it with me. Sit. Sit beteken sit in Engels. Sit means sit in English. Kom ons spel die woord saam. S-I-T. Sit. Again. S-I-T. Sit. Fantasties maatjies, fantastic boys and girls. Baie mooi. Ek is baie trots op elkeen van julle. I'm very proud of each of you. Hierdie is die woord mis.
This is the word miss. Miss beteken beanie in Engels. Miss means beanie in English. Kom ons sê die woord saam. Let's say the word together. Miss. Baie mooi maatjies, kom ons spel die woord. Let's spell the word. Miss. Again. Miss. Baie mooi maatjies, let's say the word one more time together. Kom ons sê die woord nog een keer saam. Miss. Baie mooi maatjies. Well done, boys and girls. Hierdie is die woord rok. This is the word rok. Rok beteken dress in Engels. Rok means dress in English. Kom ons sê die woord saam. Let's say the word together. Rok. Kom ons spel die woord saam. Let's spell the word together. R-O-K. Rok. Again. R-O-K. Rok. Kom ons sê die woord nog een keer saam. Let's say the word one more time together. Rok. Well done, boys and girls. Baie mooi maatjies. Kom ons gaan na die volgende woord. Let's go to the next word. Hierdie is die woord come. This is the word come. Come beteken comb in Engels. Come means comb in English. Kom ons sê die woord saam. Let's say the word together. Come. Kom ons spel die woord. Let's spell the word. K-A-M. Come. Again. K-A-M. Come. Let's say the word one more time. Kom ons sê die woord nog een keer saam. Come. Baie oulik maatjies. Baie goed gedoen. Well done, boys and girls. You've done really, really well. Kom ons kyk na 'n paar sinne met van hierdie woorde in hulle. Let's have a look at some sentences that use some of these words. Sy dra 'n mooi rok. Sy dra 'n mooi rok, which means she wears a beautiful dress. Kom ons kyk na nog een. Let's have a look at another sentence. Ek kam my hare. Ek kam my hare, which means I comb my hair. Sjoe maatjies, maar ons het nou oor verskillende woorde geleer. Hulle geleer sê en spel. Wow, boys and girls, we have now looked at a few different words. We have learned how to say them and spell them. Luister mooi. Listen carefully. Man, son, net, bak, sit, mis, rok, kam. Again, listen carefully. Man, son, net, bak, sit, mis, rok, kam. Okay maatjies, ek gaan dit nou stadig sê, sodat jy mooi kan luister en na my die woord kan herhaal. Okay boys and girls, I'm now going to say the words slowly so that you can repeat the word after me. Man, son, net, bak, sit, mis, rok, kam.
Baie mooi maatjies, well done. I'm very proud of each and every one of you. Ek hoop julle het hierdie les net so baie geniet soos wat ek het. I hope that you have enjoyed this lesson just as much as I did. Sien julle volgende keer. See you next time.